auprès du Seigneur j'ai mon refuge. Comment pouvez-vous me dire, oiseaux, fuyez à la montagne? Voici que les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches à la corde pour viser dans l'ombre l'homme au cœur droit. Quand sont ruinés les fondations, que peut faire juste, mais le Seigneur dans son temple saint, le Seigneur dans les cieux où il trône, garde les yeux ouverts sur le monde. Il voit, il scrute les hommes, le Seigneur a scruté le juste et le méchant, l'ami de la violence, il le qu'ils auront en partage. Vraiment, le Seigneur est juste, il aime toute justice. Les hommes droits le verront face à face. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite.
de l'Épître aux Colossiens. Nous demandons à Dieu de vous combler de la vraie connaissance de sa volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle. Ainsi, votre conduite sera digne du Seigneur et capable de toujours lui plaire. Par tout ce que vous ferez de bien, vous porterez du fruit et vous progresserez dans la vraie connaissance de Dieu. Vous serez puissamment fortifié par la puissance de sa gloire qui vous donnera la persévérance et la patience. Qui met la main à la charrue et regarde en arrière n'est pas digne du royaume de Dieu. Père, tu as multiplié les alliances avec les hommes et tu ne cesses de leur venir en aide. Nous te rendons grâce et, d'un cœur confiant, nous te supplions.
Sauve ton peuple, bénis ton héritage, veille sur lui et guide-le vers toi. Rassemble ceux qui portent le nom de chrétiens, afin que le monde croie en celui que tu as envoyé. Souviens-toi des hommes accablés par les détresses de l'âme et du corps, qu'ils rencontrent des témoins de ta lumière. Manifeste ton amour à ceux qui vont mourir. Soutiens-les dans le dernier combat. Révèle ta miséricorde à ceux qui ont franchi la mort. Accueille-les dans ton repos éternel. Prions le Seigneur. Que nos voix te magnifient, Seigneur. Par amour pour nous, tu t'es penché sur Marie, ton humble servante. Fais nous connaître toutes les joies de ton salut par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu. Qui règne avec toi et le Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que le Seigneur, Dieu de tendresse et de miséricorde, lent à la colère, plein d'amour et de fidélité, vous garde en sa fidélité pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.